Sahaya. Cek, satu, dua, coba. Cek, satu, dua. Cek, satu, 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 dua, cek, satu, cek, satu. Cek, satu. Satu, dua. Satu, dua. Satu. Satu, dicoba. Cek, satu, dicoba. Ke Bapak Ibu karyawan-karyawan museum, ba na öta'ö, börö so khöda vokal grup ba da'a. Khöra Atima, asana ba da'a, Fini. Ba da'a. Ba döi Nama ba Ono ba Eheha Ni'amoni'ö. Amen. Ya fao khömi Zo'aya. Ya fao ia khöu. Ya'ahowu ita fefu, ba si ma'ökhö andrö, fangowasai hari ulang tahun museum si 26. Museum Pusaka Nias, 10 November 95 sampai 2021, bersama museum membangun ketangguhan bangsa. Dan untuk itu tentu Yesaya 3 nahia 1. Ba baci ma'ökhö andre, ta'ombakha'ö korban misa ba wanörö tödö Santo Yosef. Bakha ba wungusa misa, aefa latötöi Santa Maria, selalu latötöi göi Santo Yosef. Börö ya samösa si penting göi ba mböröta gereja ba keluarga kudus. Lö tebulö ero ma'ökhö latötöi Santo Yosef, ambö tarasoi, ba andrö töra Namada Paus, i'ombakha'ö sambua dödö Santo Yosef. Sibai dania fawa si 32, dödö Santo Yosef. Ba khöda baci ma'ökhö andrö, tafosumange sibai Santo Yosef, ba ta'andrö fanolonia, ta'andrö ena'ö ya'ia si no tobali sondrorogö gambatö ni'amoni'ö me luo no, ena'ö tobali ia göi khöda sondrorogö famuseu. So khöda göi kepala keluarga museu, so ia. Yesaya 3 nahia 1, Ama Iska, kepala keluarga museu. Ena'ö lö tebulö tatötönö göi fanolo Zo'aya, ba baci ma'ökhö andrö khusus göi ta'andrö ena'ö Santo Yosef tobali solumö'ö khöda keluarga Museum Pusaka Nias. Ba ta'andrö saohagölö, fa'omuso dödöda ba mangawasai hari ulang tahun andre, ba no fao khöda Kustos si bohou, Pastor Pius Wowo. Kita ucapkan selamat datang dan kita gembira, Pastor Pius Wowo, Kustos hadir, dan tentu hadir juga Kustos lama, yaitu Ketua Badan Pembina, Pastor Methodius, dan anggota dari Badan Pengurus, dari Badan Pengawas, Pastor Fidelis, dan yang belum punya fungsi di museum, Pastor Marcellus. Masih harap. Jadi, ya'ita fefu, ta'ombakha'ö korban misa, mangandrö ita ena'ö i'amualagö khöda howu-howu Zo'aya, ya'ita fefu keluarga museum, ba ena'ö i'oroi khöda fefu ngawalö si lö sökhi, ena'ö tola tatohugö halöŵöda, ba ena'ö tola manoi fefu ngawalö halöŵöda ba Museum Pusaka Nias. Mi'aga ira talifusö, ena'ö sinangea ita ba me fao ba korban misa andre, da tafareso dödöda, ba da ta'andrö wangefa horöda. U'akui tanö föna Lowalangi si lö ambö fa'abölö, ba föna ndra talifusö fefu, wa no ebua sibai horögu, ba gera'era, ba wehede, ba ba gamuatagu. He göi ba ufenagö folau si sökhi, sindruhu ba fasala ndra'o, fasala ndra'o, fasala sibai ndra'o. Börö da'ö ma'andrö khö Santa Maria, Ono Lowalangi si lö mamalömalö, khö ndra mala'ika ba ira niha ni'amoni'ö fefu, ba khömi göi ya'ami ira talifusö, ena'ö mangandrö ami salahigu khö Zo'aya Lowalangida. Ya'efa'ö tödö ita Lowalangi si lö ambö fa'abölö, ya'efa'ö fefu horöda, ba ya'efasao ita ba wa'auri si lö aetu. Laudate 145 bagian kedua. Da mangandrö ita. He Lowalangi si lö ambö fa'abölö, Santo Yosef, enoniu si lö faröi, no öfataro ba wondrorogö misteri wangöhöli fefu. Si manö gangandröŵama nifa'ema Zo'aya ya'aga Yesu Keriso, Ono sauri ba samatörö awö, ba wahasambua khö Geheha Ni'amoni'ö, Ya'ugö Lowalangi, dödödödö wa'ara. Ya'ami ira talifusö. Tenga börö goroisa tefa'anö gamabu'ula li andrö khö Gaberahamo, ba he ba ma'uwunia wa ya'ia zokhö ulidanö dania. No ba wa'atulö dödö ba wamati tefa'ema. Amabu'ula li andrö modanedane ba wamati niha khö Lowalangi. Tobali, fama'aro'ö da'ö ba nga'ötö Gaberahamo fefu, wa no buala saohagölö wabu'usa li andrö nibe'e Lowalangi khöra, tenga ha ba niha solo'ö oroisa khö Moze. Ba hiza, khöra göi samati khö Lowalangi si mane Aberahamo samati khö Lowalangi. No ama khöda fefu Gaberahamo ba wamati, si mane si so ba zura me imane Lowalangi, "No ubali'ö ndra'ugö furugö ba soi fefu." Si manö wame'e Lowalangi khö Gaberahamo wawu'usa li andrö. Ba mamati Gaberahamo khö Lowalangi, wa tola i'orifi zi no mate, ba ya'ia göi zamazökhi si lö hadöi tobali so, ha faoma fehede. Börö heŵa'ae lö lala Gaberahamo wa'atobali furugö soisoya, ba hiza lö aetu-aetu manö töna ba mamati ia wa'ato sibai dania nga'ötönia, si mane si no mufabu'u khönia. Da'ö mbörö wa itema Gaberahamo Lowalangi. Si manö daroma li Lowalangi. Hosana, göma'uwu Dawido andrö. Hosana, göma'uwu Dawido andrö. Nisura Mataio. Yosefo ono Yakobo. Ba no fo'omo Maria ina Yesu, nifotöi Keriso. Ina Yesu, ba fatua lö ha sambua omo ira nasa, ba no oroma manabina ia khö Geheha Ni'amoni'ö. Ba me niha satulö Yosefo, so niha ya'ia, ba lö omasi ia i'ailasi. Edöna iröi ia ba zi lö fangambakha. Ba me fatoutou dödönia da'ö, ba hiza oroma khönia mala'ika Zo'aya ba wangifi, imane, "He Yosefo, ma'uwu Dawido, böi ata'ufi wangai Maria andrö nihamö. Börö si tumbu khönia ba no moroi khö Geheha Ni'amoni'ö. Ba madono ia dania ono matua, ba be'e töi nono andrö Yesu, sangefa'ö, me ya'ia zangefa'ö soi niha ba horöra." Ba maoso Yosefo, ba i'o'ö niŵa'ö mala'ika Zo'aya andrö khönia. Si manö Turia Somuso Dödö khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Amen. Ira ira talifusö fefu ni'omasi'ö ba khö Yesu Kristus. Kera-kera nasa omuso dödöma me no fao khöda ba zi ma'ökhö, ira suster, sewakili kongregasi masing-masing moroi ba Laverna ba moroi ba SMN. Dan me no moroi ba Biara Klaris, börö ira suster si no ba wangandrö moguna sibai khöda göi ba nadömi soguna ba museum. Ba omuso dödöma göi no fao Ama Agnes, pengurus yayasan, ba töra-töra nasa me ira kustos lama ba kustos si bohou, ba pastor Fidelis, pastor paroki khöda, ba pastor Marcellus moroi ba Biara Kabusin. Omuso dödöma fefu keluarga museum, ba tola fao ita ba zi ma'ökhö ba wangowasai korban misa, fao fanörö tödö Santo Yosef, ba ba wangandrö ena'ö ya'ia si no nifili ba föna ba ena'ö tobali ia ama sondrorogö tambakö ni'amoni'ö, ba Betelehema ba Nazareta, ena'ö ya'ia göi ama sondrorogö khöda keluarga Museum Pusaka Nias. Toko-toko nirongoda, si oföna ba fombaso, Abrahamo, ama dania samati fefu, ama ba fondrugö. Börö fefu soi samati khö Lowalangi, no moroi khö Abrahamo göi, si lö mangiwa ba wamatinia khö Lowalangi. Andrö börö tobali ia ama khöda niha samati fefu ba zi sagörö gulidanö, ba ama khöda göi Abrahamo, ba me luo no göi ama khöda ndraono Gizera'eli, Abrahamo, Giza'aki, Yakobo, ba torongo dania göi ma'ifu moroi khö ono khö Yakobo si nomor 11, ya'ia göi sotöi Yosef, Yosefo. Yosefo moroi ba Meserai si tölu Kana'an. Yosefo, moroi ba Lesiabae, bakha ba cerita panjang, tazalua khönia fefu, oya ngawalö. Me no lafamawa ia, me omasi labunu ia ba talifusönia, me lafamawa ia, tobali ia sawuyu la'ohe ia ba Mesiabae, ba Mesiabae göi no göna, me no göna ia ba wanandraigö fo'omo Putifar, ba la'adugö ia ba labe'e ia ba kurunga. Ara ba kurunga, afuriatania, me no idunö-dunö geluaha, mangifi khö Fara'o, awena tola aefa ia moroi ba kurunga, ba tobali ia, ibe'e ia Fara'o. Hiza ube'e barö bawau danö Miserai ma'asagö. Imane Farao khö Yosefo. Yosefo göi tobali sanono khö talifusönia, ba Yakobo khö ndraono Gizera'eli wame'e khöra zoguna, me möi ira ba Miserai. So sambua rahasia, nidunö-dunö ba gamabu'ula li si föföna, manandrösa ba khö Yosefo, ya'ia da'e, itolo Yosefo Yahwe tobali mofozu fefu hadia ia halöŵönia ibe'e Yahwe. Mofozu fefu halöŵönia hadia ia ibe'e Yahwe. Hadia börö wa mofozu khönia? Börö ya'ia göi ma'uwu Gabrahamo si lö faroi ba wamati, ba börö wamatinia khö Lowalangi, wa mofozu fefu hadia ia halöŵönia. Andrö börö dunö-dunö göi, omasido göi, ena'ö börö wangandrö salahida Santo Yosef, he moroi ba Mesirai, he Yosefo, khögu tambatö ni'amoni'ö, ena'ö dania itehegö khöda Lowalangi, mofozu fefu hadia ia halöŵöda, keluarga Museum Pusaka Nias. Börö zaya-zaya gölönia, na ha ya'ita tangaragö, na ha ya'ita omasita tahalöŵögöigö, alio sibai tola aekhu tou ngawalö halöŵöda, na lö fao khöda Zo'aya, na lö ibe'e khöda fanolonia ba howu-howunia. Andrö börö moroi ba mböröta ngawalö halöŵöda ba no ero tapercaya fao wangandrö ba fao misa, ba iada'e göi bakha ba museum khöda, ero Sinaya si hulö wongi so kebaktian. Ena'ö ta'odu dödö, lö tebulö ta'andrö wanolo Zo'aya. Ba ena'ö moroi ba dödönia, tobali mofozu fefu hadia ia halöŵöda. Ba bahasa Indonesia, tetapi Tuhan menyertai dia sehingga ia menjadi seorang yang selalu berhasil dalam pekerjaannya. Itu Yosefo dari Mesirai. Selalu berhasil dalam pekerjaannya karena Tuhan menyertai dia. Berapa kali kita sudah mendengar, "Tuhan sertamu, Tuhan sertamu." Ya fao göi Zo'aya. Börö no asese tarongo, ambö ta'odu dödö. Tapi ena'ö sindruhu tangaragö ta'odu dödö, ena'ö sindruhu ta'andrö, ena'ö sindruhu fao khöda Zo'aya, ena'ö moroi ba dödö berhasil pekerjaan kita semua, ena'ö mofozu fefu hadia ia. Ba tafa'ese ita moroi khö Yosefo, ama sondrorogö, gambatö ni'amoni'ö, ma'uwu Dawido. Hadia börö wa ya'ia göi nifili, ha sambua kata nisura manandrösa ba khö Yosefo, satulö. Me ya'ia 10. Bahasa Indonesia, tulus hati. Me satulö andrö nifili ia göi ba wa'otobalö ba mbakö, dödö ba mbakö ni'amoni'ö, Ama Sondrorogö ba mbakö ni'amoni'ö. Ba andrö fazima'ö khöndrö ta'andrö göi ira Santo Yosef, tobali ia göi sondrorogö khöda ba mbakö Museu. Falua-luania tebai ha ta'andrö khönia awö khöma sa Ama Sondrorogö, iŵa'ö khöda khömi dania Santo Yosef, ya'odo me luo no nifili me ya'o niha satulö, ba ya'ami, hewisa ami? Hadia, satulö göi ami? Ya'ia wogaonita ena'ö tafaogö göi, ena'ö tobali ita göi niha satulö, tulus hati, ba ngawalö halöŵöda, ba gotalua ya'ita sohalöŵö, na böi so fangaikha-ngaikha samösa khö si samösa, ba fa ya'o so mahadia ia tanö bö'ö si tobali gangguan, ena'ö tobali ita fefu niha satulö, tulus hati. Ena'ö andrö ba zi ma'ökhö, dumaduma khöda Abrahamo ba wamatenia, dumaduma khöda Yosefo ba Meserai, ba dania göi Yosefo ama sondrorogö ba mbakö ni'amoni'ö. Ba mifaigi, ifatörö halöŵönia Lowalangi ba wangifi i'ombakha'ö khönia. He no öfa ba lima kali ba wangifi uhedö Lowalangi khönia, maoso Yosefo ifalua. Lö mungkin na tenga niha samati. Lö mungkin na tenga niha satulö ia, si satulö he bongi ma'ökhö, hulö si manö bakha ba kehadirat Lowalangi so ia, andrö me so wangifi khönia, maoso ia. He Yosefo, talu bongi, maoso. Halö nono andrö ba inania ba oloi ba Meserai. Lö iŵa'ö halö nono andrö. Khö Matayo no beberapa kali ha niŵa'ö. Halö nono andrö ba ninania. Börö niha satulö ia andrö börö aoha sibai tola nifatörö halöŵönia ba wangifi, maoso ia ifalua. Khöda tenga ba wangifi, ena'ö ya'ita göi lö tebulö tarongo taroma li Lowalangi. Ba ena'ö isusugi bakha ba dödöda Lowalangi hadia zomasi ia tafalua, he ba nomoda, he ba museum ma gofu heza, ena'ö sindruhu tafondrondrongo taroma li Lowalangi, no omasi Lowalangi te khöda wangifi ba no tatu tola, tapi si oföna no so taroma li Lowalangi khöda, ena'ö isusugi bakha ba dödöda hadia zomasi Lowalangi, ba ena'ö ya'ita tola tafalua, ba si so fönada, börö omasi ita tatohugö nasa halöŵö museum, tenga ha 20 wa önö fakhe, ena'ö fao fanolo Zo'aya tola tatohugö, ba ena'ö moroi ba museum andrö tola göi fao ita ba membangun ketangguhan bangsa. Andrö afuriata dania, aefa komuni, so göi sambua fangandrö khö Santo Yosef soguna khöda pekerja-pekerja fefu. Museum göi, tola musindo göi, börö so pekerja, sohalöŵö. Ena'ö ifahowu'ö ita fefu Lowalangi, sohalöŵö ba museum, ena'ö tola aozu. Amen. Ira talifusö, tatohugö fangandrö niha. He Lowalangi Ama khöma, masuno wamafolau khömi döimö ba zi mane nö marongo daroma limö, ya tobali soguna ia khöma, ba wangalui banuamö andrö, ba wangebua banuamö andrö bakha ba dödöma, ba si manö göi ba ngawalö halöŵöma, töra-töra ba museum andre. Börö da'ö si fao fangide-ngide'ö, mafa'ema fangandröma khöu, ya öfondrondrongo. Hias ini, sehingga keagungan ciptaan-Mu ini dapat terpelihara dengan baik dan dapat bermanfaat bagi semua khalayak masyarakat. Kita juga berdoa kepada direktur, staf, dan karyawan-karyawati Museum Pusaka Nias agar dapat menjalankan tugas dan tanggung jawabnya masing-masing. Semoga mereka semakin bersatu, selalu semangat, sehingga pekerjaan mereka berbuah limpah untuk kesejahteraan bersama. Kami mohon kepada-Mu, ya Tuhan. Matougö wangandrö ba dimö So'aya ya'aga si so ba zorugo, ba wangandrö salahi ndra satuama ba ira talifusöma para tukang si no mohalöŵö ba museum andre. Ma'andrö khöu So'aya, mamualagö khöma dödö satuatua, mamualagö khöma wa'abölö, ena'ö si tedou ba sabölö ndra'aga ba wohalöŵö ba wondro'ö pembangunan ba Museum Pusaka Nias andre. Töra-töra mangandrö ndra'aga salahi ndra satuama, ira talifusöma para tukang si no mondröi ulidanö. Ma'andrö khöu So'aya, ya'ugö fonahia ira ba nahia si no öhonogöigö ba niha samati khöu. Töra-töra keluargara So'aya, ya'ugö öbönökhi fefu ngawalö zoguna, ba öbe'e khöra wa'omuso dödö gasa-gasa wekoli tou ba gulidanö andre. Da mangandrö ita. He Ama Lowalangima si so ba zorugo yaŵa, mangandrö ndra'aga salahi ndra para donatur, materi maupun moral, ba gofu hezo so ira So'aya, baik dari dalam maupun dari luar negeri. Öbe'e ba önönönö khöra na howuhowumö ba zi otarai ndra'ugö. Mendrua manö So'aya, he ba keluarga, he ba ndraonora, ba he ba ngawalö lala halöŵöra. Ba mendrua manö Ama Lowalangima, be'e khöra kesehatan si sökhi, ena'ö fefu ngawalö ni'era'era dödöra, ena'ö fefu ngawalö rencana-rencanara So'aya, tola tefalua ba si faudu ba zomasi ndra'ugö, si tobali fangebua'ö ba famolakhömi töimö yaŵa ba zorugo. Da mangandrö ita. Kita berdoa untuk bangsa, negara, dan tanah air kita. Ya Allah, Bapa kami, kami mendoakan bangsa dan negara kami. Kami bersyukur atas pembangunan, perkembangan, dan kemajuan yang terjadi. Lindungilah tanah air kami dengan kemurahan hati-Mu, dan bebaskanlah kami dari segala malapetaka. Berkatilah para pemimpin di negara kami ini, mulai dari pusat hingga ke daerah-daerah. Semoga mereka sungguh-sungguh mengusahakan kesejahteraan bangsa secara adil dan bijaksana. Kami mohon kepada-Mu, ya Tuhan. Kabulkan doa kami. Museum andre, ba fefu ndra talifusöma sohalöŵö khönia. Ena'ö museum andre tobali lala ba wangebua'ö banuamö. Ena'ö fefu zi so ba da'e tobali umbu wa'ohahau dödö ba zangondrasi. Lowalangi Ama khöma, ba göi tanö föna ndra talifusöma sanötöna khöu. Töra-töra ndra talifusöma si so bakha ba wökhö. Ena'ö öfadöhö ira, öfahowu'ö fefu dalu-dalu ni'ara ba fefu usaha ndra dokter ba perawat. Ena'ö larasoi wa'ambö dödöu, ena'ö tola göi lasarakö labelegö wa'aurira ba wanoroma. Tamangandrö ita. He Lowalangi Ama solomasi, böi timba ndra'aga ba hiza tema ndra'aga ba ngawalö gangandröŵama andre. Börö me no ihöli ndra'aga Ono andrö, ya'ia zauri ba samatöröŵö götö-götö wa'ara. Mi'angandrö ya'ami ira talifusö khö Lowalangi, ena'ö itema tödönia kurubani amoni'ö andre. He Lowalangi si sökhi tödö. Ba wangide-ngide'ö ba wa'alö faröi möi enoni nonomu si ha samösa Santo Yosef. Ya si manö göi ndra'aga ba wangai halöŵö ni'amoni'ö andre iada'a si fao tödö sohauhau. Si manö gangandröŵama nifa'ema Keriso So'aya ya'aga. Ya fao khömi Zo'aya. Mifazaŵa dödömi khö Zo'aya. Ta'andrö saohagölö khö Zo'aya Lowalangida. Sindruhundruhu wa sinangea, na lö mamalöbagö. Ba khö nono andrö ba sumange khömi. Ba si fao ira mala'ika ba zorugo, mamane wanguma'ö, "Ni'amoni'ö, ni'amoni'ö, ni'amoni'ö Zo'aya." Ena'ö tobali ia khöma, boto ba Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Ba zi bongi fatua lö mube'e ia ba danga nununia, me itehegö fangatö famakao, ihalö roti, ihalö saohagölö, iboboto roti andre, ibe'e khö ndra nifahaönia, ba imane, "Mitema ba mi'a, dozi ami, boto-Gu da'e nibe'e soguna khömi." Ba si manö göi me no aefa me manga, ihalö piala andre, ifuli i'andrö saohagölö, ibe'e khö ndra nifahaönia ba imane, "Mitema ba mi'a, dozi ami, da'e piala ndro-Gu, ndro gamabu'ula li si bohou ba si lö mamalö-malö. Niduhagö soguna khömi ba zatuo wangandröfa'ö horö. Imane wolau ba wa'atörö dödö ya'o." Sindruhu, ba wanörö dödö fa'amate ba femaoso nono khö Lowalangi, mafasuma'ö khöu wokhi wa'auri awö piala wangorifi andre, ba ma'andrö saohagölö khöu, me no ötehegö khöma wa'ondrasi ndra'ugö, ba ni'ulagöi gangorimuniu. Fao fangindrengindre'ö ma'andrö khöu, ya'ia sambua ndra'aga Eheha Ni'amoni'ö, ya'aga sanema boto ba Ndro Keriso. Ya itörö dödöu, he So'aya, göi ndra'o sindruhu ba gulidanö ma'asagörö, ba ya öfa'ahonoa ba wa'omasi, ba wa'ödösa khö Nama Mafao Fransiskus, ba khö Uskup khöma Fransiskus, awö ndra enoni gerejau ma'afefu. Ya itörö dödöu göi ndra talifusöma fefu si no moroi ulidanö, sanötöna fa'auri si lö tebulö, ba he göi niha danö bö'ö fefu si no mate ba wa'omasiu, ya ötehegö khöra wangiagö haga ba khömiu. Ya'aga fefu ma'andrö wa'ahakhö dödöu, he Ama, afu tola ma'urakhö ndra'aga dania, mo'ohahau dödö si lö tebulö, si fao Santa Maria, Ina Lowalangi, ono alawe si lö mamalömalö, si fao Santo Yosef, ba si fao ira rasul, awö niha ni'amoni'ö fefu, si no so bakha ba wa'omasi khöra ba nga'asogö ulidanö. Ba ena'ö tola fao ndra'aga khöra. Börö ia ba zi fao ia ba bakha ba khönia, tefura khömi ba sumange khöu, he Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö. Ba ba sambua khö Geheha Ni'amoni'ö. faigi horöma, faigi samamati gerejau, be'e khönia wahasara dödö ba fa'atulö molo'ö somasi ndra'ugö. Ya'ugö zauri ba samatörö sagötö fa'ara. Ya lö mamalö-malö fao khömi wa'atulö Zo'aya. Ya'e nono mbiribiri Lowalangi sangeheta horö nösi gulidanö. Ya tefahowu'ö nikaoni ba watömbesa nono mbiribiri andrö. Boto Keriso, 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 boto Keriso. Yosef, no ömusoi'ö dödö nösi nomo, ba no ömusoi'ö ba gö si no matema moroi ba altarmö. Ya lö mamalömalö ölumö'ö nösi nomo, ba ya ö'orogö bualamö bakha ba dödöma. Si manö ganandröwama, nifa'ema Keriso, So'aya ya'aga. Amin. Yosef, engkaulah teladan segala pekerja. Semoga contoh hidupmu membantu kami mengindahkan pelaksanaan tugas kewajiban kami lebih daripada mengikuti keinginan-keinginan pribadi. Santo Yosef, bantulah kami agar dapat melaksanakan tugas kewajiban kami dengan setia. Dengan kepercayaan kepada-Mu, kami mau berusaha sungguh-sungguh agar oleh pekerjaan kami, segala berkat yang dikaruniakan Allah kepada kami dapat membawa kebaikan bagi sesama. Santo Yosef, bantulah kami agar dapat menyumbangkan segala kecakapan kami demi kebaikan dan kesejahteraan masyarakat. Doakanlah kami di hadirat takhta Allah, agar dapat memikul beban pekerjaan kami dengan sabar, dan dengan demikian dapat menyilihkan dosa-dosa kami. Ama, ba Ono ba Eheha Ni'amoni'ö. Kami berterima kasih banyak kepada para pastor dan secara khusus kepada orang tua kami, Kustos, yang menjadi selebran pemimpin Ekaristi pada saat ini. Kedua, kepada Bapak Ibu semuanya, kita tetap menetap di tempat kita masing-masing, karena setelah ini nanti kita akan langsung melanjutkan acara kita, acara ramah tamah. Dan kepada MC, kita kedua orang langsung mengambil tempat di depan ini. Terima kasih.